Бэйэ ааны бататан сибилигин ыалга баран эрэр дьон курдук хомунан барбыппыт дьэ. Онно таһаҕаһы да ылларбата, таһаҕаспыт да диэн туох баар буолуо, утуйар таҥаспытын кытта аһыыр иһиппит эрэ буолуохтаах буолуо. Мин в частности бэйэм дьиэбэр-уоппар атахтаах оператор бааран хаалбытын ону өйдүүбүн. Атахтаах операторынан үүт астыыр этибит, онно бэйэ онно син сүөһүлээх буоламмыт ийэм ол оннук операторынан үүт астыыр этэ. Ол ийэбитигэр ол туран хаалбытын билээҥин ылбыт харахпар көстөр. Биһиги бу Чурапчыбыт оройуонуттан Тюрдун оччолорго Хеттон холкуостааҕыттан Тюрдун биир холкуос көһөрүллүбүтэ. Манна 16 нэһилиэк дьоно эргэтэ көһөрүллүбүттэрэ. Олор Тюрдун биир холкуоска арахсаннар көспүттэрэ. Холобура бу Эдьигээҥҥэ 13 холкуос, Булуҥҥа 12 холкуос уонна бу Кэбээйигэ 16 холкуос көспүтэ. Уопсайа 41 холкуос 5318 киһи көһөрүллүбүтэ. Үксүтэ оҕолор уонна кырдьаҕастар этилэр. 31 сыллаах төрүөхпүн, 42 сыллаахха көһүүгэ барбыппыт. Ити 11-дээх этим. Инньэнэн өйдүүбүн, көһөрүгэ барыыны. Өйдүүрүн өйдүүбүн. Хайдах баржа киллэрбиттэрин уонна өрүһүнэн айаннаан эрэрбин, антах тиийэн түспүт сирбитигэр олох туох да суох сиригэр тыаҕа таһааран мырааҥҥа сүөкээбиттэрэ онно сарсыарда кыстык хаар түһэн таҥаспыт бүтүннүү хаар анныгар буоламмыт тэбэнэн сахсынан уһуктууппутун өйдүүбүн. Баралларыгар бу үйэ тухары мунньуммут баайдарын-дуолларын барытын хаалларан, сүөһүлэрин-астарын үрдээх кыра хаччыга хоокупка туттаран бараннар, маннык Кундуктары кыра 16 эрэ киилэ. Инньэ гынан онно тугу илдьэ барыахтарай? Үгүс ыал маннык кыра хундуктары ыланнар онно дьэ кыра малларын-халларын уктан, аара иһиир өйүө лэппээскилэрин уктан барбыттара. Туох да бэлэмэ суох олорор дьону, нэһилиэнньэни олох кыстык кэлээри турар чугаһаабыт кэмигэр бэт ыксалынан көһөрөн бу элбэх үтүү өлүү үтүү тахсыбыта. Бу Бэстээх да биэригэр киирэн аан бастаан талах быыһыгар олорор кэммитигэр күһүҥҥү өссүөн хаар түһэн элэҥниир кыыдамныыр кэмигэр өрүс сал уораннаах салгыныгар олорон элбэх киһи ыыстаран ыалдьан аара айаҥҥа элбэх киһи өлбүтэ. Бастакы барбыт сылбытыгар онно элбэх өлбүтэ. Хоргуйан, тымныйан, ас-үөл, дьиэ-уот барыта суох буолан дьон хоргуйан өлүүтэ хаҕаламмыта. Ол хаҕаламмытыгар председательбит Николаев Гаврил диэн председательбит баара бу холкуос сүөһүтэ холкуостаахтар бэйэлэрин сүөһүлэрэ диэн сүөһү өлөрөн сиэтэн сиэппитин иһин сэттэ сылга хаайыыга барбыта. Бу маннык балаҕаҥҥа сүүрбэттэн тахсалыы киһи буолан, ол аата алталыы, сэттэлии ыал буолан кыттыһан олорбуттар. Онно кинилэр этэллэринэн бу наарабыт маннык кэтит этэ диэн кэпсииллэр. Ол иһин буолла маннык туора имаары бурдук араастаан сытаннар олорбуттара. Үөрэммит оҕолору, үөрэнэр оҕолор интернакка олорор оҕолор астарыттан сарбыйаннар онно курдук тыыннаах ордорбуттара. Сорох ыаллар көмүс бэһилэхтэрин уонна бу үчүгэй күндү былааттарын игин суулааннар кистээн уһуулааннар илдьэ барбыттара уонна кырдьык даҕаны онно тиийэннэр ол сыалай көмүс бэһилэхтэрин биир чааскы бурдукка мэнэйдэһэллэр этэ бу хоту сир дьонноруттан онно бу кэлиҥҥээҥҥэ диэри уос номоҕо баар бу көмүскэ хаарыс солко былаакка сууламмыт сутаакы чурапчылар диэн ол гынан баран оттон оччолорго кыһалҕа буолан биһиги дьоммут оҕордукка тиийдэхтэрэ дии Онтон туран буоллаҕына ити күһүн, икки сылын күһүнүгэр бэйэбит убайым мантан Дыдаев Бүөтүр диэн киһи аҕам быраата тиийбитэ. Ол кини көмөтүнэн. Бэстилэри борокуоту баттаан Хынгаар Хынгарга кэлэммит баттааммыт дойдулуур аатырбыппыт, ол гынан баран аара быһаллараммыт кыдьымах киирэн хаалан хаайтаран Өктөөп бырааһыныга бырааһынньыга ааһыар диэри өрүс арыытыгар Сулар диэн сиргэ онно хаайтаран олорбуппут. Дьигинэн Хынгаартан чугас Хынгаар уота киэһэ көстөр сирэ. Ол олороммут ол онно хоргуйуох эбиппит, ону хата арыыга куобах баар эбит, инньэ төбү туохтаан куобах сиэн, андаатардаан сиэн холордук күһүн муус турбутун гына ол убайым Сангаарга кэлэн Урс диэн тэрилтэҕэ ат кырааччынан киирэн нуорма ыламмыт, онтон килиэп таһан нуорма килиэп ылан онон аһаабыппыт уонна муус турбутун гына Хынкарга көһөн кэлэммит кэлэн бараммыт холкуоспутугар төттөрү көһөн тахсыбыппыт. Чурапчылар саамай ытыгылыыр киһилэрэ уонна махталлаахтык ахтар киһилэринэн буолар Василий Петрович Харитонов. Рыбак колхоз союз председателинэн оччолорго эдэркээн киһи үлэлии сылдьан, ордук Кэбээйи сиригэр барбыт бэйэтин Чурапчытын дьоно хоргуйаары гыммыттарыгар туруулаһан туран, бырабыыталыстыбаҕа икки төгүл баран туруорсан, эбии нуормаларын таһынан өссө эбии бу бурдук туруорсан дьонугар тархатан тыыннарын өллөйдөспүт киһилэрэ буолар. Ону таһынан кини бу төттөрү көһүүгэ кэһэн кэлэллэригэр хаамай эмиэ туруулаһан туран бу сүүрбүт-көппүт, кэпсэппит киһинэн буолар. Түрдүнтүө сыллаахха сааһыгар дойдуга көһүү буолла көлөнөн, онно буоллаҕына Дьэ, ким хайдах хатыырынан үксүлэрэ үксүбүт ынаҕы көлүйэн, ол ону айаннаан кэлбиппит. Ый аҥарыттан ордук ордук аара ыалларга, холкуостарга хонон сылдьан дойдубутугар кэлэн бэйэбит туһунан холкуос буолбуппут. Биһи холобур дойдубар Сылаҥҥа кэлиибитигэр Энгельс диэн холкуос баар этэ. Биһи нэһилиэккэ Энгельс, комбайн уонна коммунизма кыһата диэн үс холкуос. Ол дьоннорбут үрдээх эйэлээхтик ортолорбут дьон буоллаҕа дии. Кыараҕас баайы нэһилиэккэ участоктарынан курдук олорбут дьоннор Ол биһи кэлиибитигэр уже быстан ойдон кэлиибитигэр Ангелис холкуос хаалан хаалбыт холкуос ол сүөһү биэрэн бэйэтигэр холкуос силиэттэрэ оҥорон холкуоһугар холбоон онтон олохпут салҕанан да үчүгэйдик биһи салҕаммыппыт. Онтон сорох нэһилиэктэргэ ити холобур Мэлдьэхси курдук нэһилиэккэ Намҥа кэлбиттэрин гынан Намҥа үгүс дьоннор туохтаан хаалбыттар, дойдуларыгар тиийбэккэ Намҥа олохсуйан хаалбыттар. Ол түмүгэр буолла Мэлдьэхсигэ кэлээччи аҕыйах буолан билигин кыайан нэһилиэк олохсуммакка итин Мэлдьэхси нэһилиэгэ билигин ыһыллан хаалла. Манна кинилэр бу туох да бэлэмэ суох тиийэннэр 5318 киһи тиийэн төннөллөрүгэр баара-суоҕа 2000 кэриҥэ киһи төннүбүтэ, онтон ордуга бары суорума суоллананнар бу хаһан даҕаны үйэлэригэр санаан санаабатах, баттаппатах дойдуларыгар уҥуохтара хаалбыта. Ол дьоммут кэриэстэригэр бу Кэбээйигэ, Эдьигээҥҥэ уонна Булуҥҥа маннык бу сүгүрүйэр уонна кинилэри чиэстээн ааһар памятниктар туруоруллубуттара. 2002 сыллаахха Никита Николаевич Аммосов баһылыктаан олорон көһөрүллүү боппуруоһугар өйдөбүнньүк турара хаһан наада буолла диэн мунньах ыыппыта. Бу мунньахха боппуруоһу туруорбута бу Чурапчы киинигэр, Чурапчы сэлиэнньэтигэр хоту көһөрүллүү айар-хайын санатар өйдөбүнньүк туруохтаах диэн. Оннуттан оччолорго мин ити хааныы сылдьар буоламмын хаамай олох сүрэҕим ортотунан киирбит ити боппуруос. Мин идеям диэн онно бу булгунньахха түөрт өттүнэн таха кирилиэс уонна ортотугар главнай фигура быһыытынан оҕолоох дьахтар көһүүгэ сылдьыбыт геройдар буолалларын быһыытынан кинилэр баар буолуохтаахтар диэн өй санаа баар этэ. Ото бу таха кирилиэстэр буоллаҕына барыта түөрт өттүттэн 41 ыстипиэнкэни таххан бу оҕолоох дьахтар монуменыгар тиийиэхтээх этибит. Ол эбэтэр Төдөн биир холкуоһу бу Төдөн икки хотор үөннэргэ көһөрбүттэрин быһыытынан диэн өйдөбүлүнэн уонна хас биирдии нэһилиэктэртэн барбыт дьоннор нэһилиэктэр ааттара оруллубут плиталара турбуттара туруохтаатылар уонна онно именно нэһилиэктэр сирдэрин буордарын аҕалан онно кутуллуохтаах этэ. Ити боппуруоска Аһаҕалтаһыктаах үлэлэһэн барытын бэрт кылгас кэм иһигэр итиһэ тиһиллибитэ. Көһөрүллүү сыыһатын бу саамай үлэлэспит, ылсыбыт дьоннорунан бу Сисилякин Геннадий Михайлович уонна Птицына Агафья Семеновна буолаллар. Кинилэр буоллаҕына бу 91 сылтан хаҕалаан дьэ көһөрүллүү бу сыыһатын дакаастаһан бу хасыһан үлэлэһэн барбыттара. Ону тэҥэ бу биэс киһилээх комиссия тэриллэн үлэлээбитэ. Манна председателинэн бу Захаров Афанасий Данилович председателлээх дьэ биэс киһиттэн астааптаах бу Коркин Егор Прокопьевич, Флегонтов Прокопий Петрович, Ефимов Гаврил Дмитриевич уонна Собакин Семен Алексеевич буолан үлэлээбиттэрэ. Маннык быһыы хатыламматын туһугар бу кэнники хаалта бары өйү-санааны түмэннэр норуокка өйдөтүү, дьоҥҥо-сэргэҕэ өйдөтүү үлэтэ мин саныахпар үрдээх үчүгэйдик барар. Даже элбэх киинэлэр уһулуннулар уонна кинигэ да элбэх орулунна. Уонна бу көһөрүллүү хайдах историялааҕын туһунан специальнай комиссия тэриллэн үлэлээн билигин Хатылыга көһөрүллүү музейыгар элбэх материаллар дьон ахтыылара, онно сылдьыбыт дьоннор кэпсээннэрэ үрдээн түмүллэн, история бу кэрдиис кэмнэрэ олох чуолкайдык сырдатылыннылар диэммин саныыбын. Музейбытыгар библиотекалаахпыт. Бу библиотекаҕа нэһилиэк кинигэлэрэ тахсыбыттара. Ол кинигэлэрин ханнык бу Чурапчы оройуонун нэһилиэктэри бары биэрэллэр. Ол онно хайаан даҕаны көһөрүллүү туһунан разделлаах буолар, оттон кэнники бу көһөрүллүү кыттыылаахтара бэйэлэрин дьоннорун, сэргэлэрин үйэтитэннэр маннык араас таһымнаах кинигэлэри сүрдээҕин таһаарар буоллулар. Манна бу кинигэлэригэр кинилэр бэйэлэрин дьоннорун, ийэлэрин, аҕаларын, эбэлэрин, эһэлэрин инньэ гынан оннук таһаардылар даҕаны биһи музейбытыгар туттаран иһэллэр. Ити бэйэм билиим бу соҕотохсуйан олорон, оччотооҕу көлүөнэттэн соҕотохсуйан олоро санаатахпына итинник даах курус билии санаан көрдөххө. Тулаайахсыйар эбит. Нэһилиэгим билигин атын нэһилиэккэ сылдьа көрбүппүн дойдубар таҕыстахпына. Көлүөнэ уларыйан, кэлии-барыы буолан, элбэх олохтоох уларыйа өлөн-сүтэн, билигин улаата иһин сылдьар көрдүккүн. Ол билигин бииргэ төрөөбүт Убайым оҕолоро баар буоланнар, онон арай дойдум курдук саныырым. Уонна сирим-уотум уларыйбатах буолла. Онон көрөбүн, алаастарым диэн көрөҕүн истэҕин, онон дуоһуйаҕын. Уонна ол киһини кытта кэпсэтэн, бу мин бэйэм хаастыылаахтарым диэн кэпсэтэр киһим суох буолан турар. Онон киһи бу бириэмэ аастаан аайы дойдутугар дуох хаһыйар эбит. Сена.